mayambu ngasi amuk anoba sermon amaga loinana aikogi kanbiba mapu Jesu Christ gi mingda ina khurumjari ngasi gi numida sida aigi sermon asigi hiram oina thamjaba adudi Ishor gi polum pujari ba mi adugi polum di Ishorna pubigani asumna thamjabani aduna aina thamjari ba hiram asiga mari lainaba Ishor gi wahai adu pathokchage taminasi ahan bada psalm number 68 ki 19 da yengsi asumna hairi mapu ibungabu thagalu mahangna aikhoigi awa anadu numit khudingi pubiri Ishorna aikhoigi aran khubamni aduga mathangda amuk mathi pandup tara pada mapandagi yengsi nakhoigi sengau da sana orabasu lupa orabasu sengkhai orabasu puganu amasung lambi gi damak paitu khaw purit ani khugrang natraga jaisu langanu maramdi thabak suba mina magi chinjak phangba matik chai tamina khrabai ibungo mahaki wahiyasi tajari bai aikhoi mayam gi mathakta ibungona nahona na bor pinabiba oirasanu amen ngasigi numida sida polum haibasigi matangda aikhoi khangmin nanaba aikhoi hotnagani matang asida Ishorna aikhoi gi polum adu pubigani hana haibani aikhoina थाजाबसिंगी पुनसीदे येंगलबदी बोर नत्रगा थौजाल हाइबसे ईश्वरगी करिगुंबा कंडीशन अमदा मसीगी बोर असे फंगबनी अदुना हिरमसीदा अइना ईश्वरगी पोलुम पुरीबा मीदुगी पोलुमदी ईश्वरना पुबीगनी असुम हाइना थमजरीबनी ईश्वरगी पोलुम पुबा नत्रगा थोंगचबा हाइबसी ईश्वरगी कंडीशन अमनी अदुना ईश्वरगी पोलुम पुरीबा मी अदुगी अवाबा नुंगाइतबगी पोलुम अदो इबुंगो महंगना पुबीगनी मरमसिना Ishor gi polum thongachaba natraga Ishor gi polum puba haibasi karino masigi matangda ikhoi yengminasi polum puba haibasi da ahanbada in haijaning badi Ishor gi damakta lebliba mi adu natraga Ishor ga hingminari ba mi adu ibungo mahaki polum pubani haibadi Ishor gi wahibu yajari ba Ishor gi wahi gi matung inna chatliba magi thabak singa dubu magi thabak singbu yari ba mi adu haibani aduga mathangdana Ishor gi apahamba thunganna bagi damakta Thaurang tauduna haiba inbase Ishorgi polum puribani aduga ahum subadana Ishorgi damak thabak subasini Ishorgi thabak taubasini adun hariba wafam asi thabak oina pangthoktuna Ishorgi polum puriba mi adugi polum ado Ishorna pubigani mi adugi bor mayam ama ibungo mahangna thaurang taubibani aduna hariba wafam asigi matangda Bible dagi aikoi yengsi ahanbada Ishorgi apamba thungannabagi damak thaurang tauba amasung haiba inbase Ishorgi polum pubani aduna aina thamjariba point asiga mari leinaba masigi matang asida aikoi psalm number 68 ki 19 aduda haibado ai amuka hanna pathokchage maduda haibado mapu ibungobu thagallu mahangna aikhoigi awa anadu numit khudingi pubiri Ishorna aikhoigi aran khubamni marup sing hariba masigi Ishorgi wahi ase yamna itop topa yamna maru oiba wafamni kayada nungsi haiba Ishorna aikhoigi Ishorna nungti numit khudingi aikhoigi polumbu pubi haina haibani aikhoina di mahaki polum puba haiba se khangde aikhoina di yamna laina tawde yadaba thabak khara khakta tawdona magi polum ada puri haina aikhoina khanjabani aikoi di yamna mapung phadaba matik chadabani adubu matik magun chawraba nungsi thaujal hairaba aikoi gi Ishorna di numit khudingi aikoi gi polum ada pubi haina mahagi shastra gi wahi asina aikoi da takpidi aduna hariba wafam asigi matang da aikoi Elijah gi punchidagi aikoi yengsi Elijah gi punchi wari amasung magi thabaki matangda aikoina khangi mahagase maichauni mahaki matamaduda mahaki maru oiba thaugal natraga thaudang ase balbu khurumba sing amasung mapu ibungobu khurumba singi marak adudani mahana thaugal taubase maduda balbu khurumliba singado thingnana ba mahakna hotna bani matamadugi mi singna mapu ibungobu khurumbadu thadok tanana ba hotna bada mahakna mapu ibungogi damakta awaba mayam ama mana khangjabani Elijah na mahaki thaugal haudringai gi mamangda leiramba Ishorgi haiba indaba ningthau singaduna makhoina lai murti Asera balna chingba kaya gi murti saduna ningna sang saduna purohit
kaya ama makoina thamduna phattaba niti kaya chathaduna lakrabani adubu Elijah na thaugal hobasidi ningthau Ahab ki matam adudani Elijah na Ahab amasung Jezebel makhoi anina Israel singbu ot naibadu tawganu haiduna warning na chingba kaya ama tawi adubu makhoi ani do haiba inde masigi damak Elijah na awaba mayam ama mana khangbani adubu ishor gi haiba induna mahakti mapu ibungogi damak mahakna chap leptuna laikhibani masini Elijah na ishor gi polum puba haina akhona khangba yabase asum chatharak pasida nongma Elijah na Ahab ta haibani aina haijadri phawbadi hojiktagi di chahi ahum nong tararoi asumna ikang thoganduna awaba tahanduna mi singbu achumba lamida puraknana hotnabada Elijah masamak Ahab amasung Jezebel gi kihanbagi awaba amasung chaba phangdabagi awaba se ma khangkhibani ma nangkhibani matamadu da mapu ibungona Elijah da haibani mafam asi thadoktuna nongpok haram pangna chatlu Jordan gi mamang da lairiba kerit kauba ifutu da lotuna layu nahak ifut adudagi ising thakadabani nahaki damak Chinjak purak nana bahai duna kwak ta yathang pi rabani ahan baning thoron taratret ki ahum amasung mari asumna ishwar gi polumado Elijah na pubagi maram na Elijah gi chaba thakwa phangdabagi awa polumado mapu ibungona pubi bani haiba inba polum puri ba macha manai oiba ekhoi gi damakta mapu ibungona uchek phawba sijinabi base masida ekhona uba phangbani ekhoi gi ishwara se Thagat pada matik chaba harawa phongdok pada matik chaba asengba ishwara do mahaksini haibase matang asida ina thamjaning bani adubu matam kharagi matungdadi mafam aduda lairiba ifut adusu kangkhare adubu Elijah na ishwari polumadu pujabagi maramna ishwari haiba thaurang ishwari ahanbagi thaurang adu loikhrabasu mathangda thaurang amagasu tawe madudi Sidon gi lam Jerephat kobadu da nahak chatlo mafam adu da matam khara layu lukhrabi nupi amada nahak ki chana thakna naba thaurang tawna naba yathang pi rabani ahanba ning thoron taratret ki mapana sida ishwarna amuk maichaw asida haibani asumna mapu ibungona Elijah gi thajabadu hena chetna naba tawbi bani hariba Jerephat hariba mafam ase balbu ningjaba purohit singna shamgat sagat pa mafamni asigumba amotpa phatraba lamaduda ekhoi maichaw asibu amuk mapui bungona thabi bani mafam aduda mahangna thauna leina thajabagi lantheng nanaba mahaku thabani Jerephan hadiba mafam ase ikang thoktuna chaba phangdabagi awaba khanglibi lukhrabi adubu lukhrabi gi yum asida mapu ibungona angakpa thabak tobiduna Elijah na chaba thakpa wattana matam sangna nungaina laikhibagi wari ase ekhoi pumna mangna khangibani asumna ikang thokduna leibak miyamna chaba phangdrabasu ishwargi polum pujari ba Elijah gi di chana ba thakna na ba wattana na ba ishwarna senbi ba se ekhoina uba phangi adubu aikhoina ningsingmina ba yabati ishorna aikhoigi polum pubiba haibase masigi wafam ase araiba wafam amadi natte haibasini maramdi masida awaba nangbasu mayam ama yauribani adubu awaba nangba adugi su kokpi nanaba lambi ishorna asum sinbi haibase aikoi ningsingba phai masina khanghan basidi ishorna matam pumna makta nahak pu loinabi haibatu takpani Elijah na lairiba Jerephat ki lukhrabi adugi amatta ngairba machanupa adu sire adubu lukhrabi nupi aduna machanupa siba adugi maral adu Elijah da thaijinduna ngangba ikhoina shastra sida Bible sida ikhoina ubani adubu Elijah na mapu ibungoda mahangna haijai mafam masida su lukhrabi asigi machanupa se sihanduna aibu awa na nanghalibra haiduna mahangna haijabani marupsing awabadin nangi lanthok pinanaba lambisu ibungo mahangna sum sinbibani aduna ishorna khanghanbiba matungina angang adugi mathakta Elijah na ahumlak hipthaki aduga angang adu sor holakhibani aduna nungsijaraba marupsing Christian punchina thajabaromda asum manglomda chakhatpachida ishorgi aningba mapung phana na ba kathokpaga loinana chakhatpase araiba punchi amadi natte
एलाइजानदी चाब थकपगी अवाब कोक्तुना नुंगाइना लेरे हाइना महांगनादी खलंबा याई अदुबु इखंग खंगहौदना मफम मदुदसु अवाब थेंगना बनी महांगना अदुगा लोइना ईश्वरना महांगपु पांगल थौना पीबी थाजब कनखतहनबी अवाब अदुदगी कनबीखिबनी अदुना ईश्वरगी पोलुम पुबा ईश्वरगी अनिंगबा थुंगहनबा मीसिंगी पोलुमदी ईश्वरना पुबीबनी ईश्वरगी अपामबद लेपलिबा मीना करी चागनी करी थक्कनी करी तौगनी खंदुना लांगतंगनगदब लैते मदु पुंबदो इबुंगो महांगना अखोइगी दमकता सिनबीबनी अनोबा वालेमनबा सिदा जीसु ख्रिस्टना सेबोक सिंबु पाउ संतोकननबा थाबा मतम अदुदा सेबोक सिंबु मखोइगी दरकार ताबा पोट अमत्ता पुहनखिदे मखोइबु मसा ngakta थाखिबनी अदुबु सेबोक सिंग अदुना हलकपदा जीसुना हंगी अइना नखोइबु थाबा मतमदा करिसु पुहनखिदे नखोइगी करिगुंबा अवाटपा लैब्रा मदुदा सेबोक सिंग अदुना प्रभु अखोइगी करिसु अवाटपा लैखिदे हाइना खुंबनी मसिदा जीसुना ताकपसिदी नखोइना ईश्वरगी पोलुम पुरीबनी नखोइ ईश्वरगी थबकी दमक चलिबनी ईश्वरगी थबक सुरीबनी अदुना नखोइगी अवाटपा पुंबदो अइना थौरांग तोबिगनी हाबसे मदुदा सेबोक सिंग अदुदा महांगना ताकपीबनी अदुगा अनिसुबददी ईश्वरगी वाहिबु याजरिबा मी नत्रगा वाहिगी मतुंग इना चलिबा मीगी पोलुमदो ईश्वरना पुबीबनी हारिबा वाफम असिगी मतंगदा बाइबलदगी अखोइ फोंदोकपीबा पंदुम अहुमगी पद 10 दा अखोइ येंगसि अइगी खांगहैबगी वादु नंगना ngakलबगी मरमना पृथ्वीगी मथक्ता पालिबा सिंबु चांग येंगननबा ताइबंगपाल अपुंबदा लाकदोरिबा चांग येंगबगी पुंग अदुदगी अइनासु नंगबु ngakपीगनी मसिदगी अखोइना खांगी मदुदी ईश्वरगी वाहिदु ngakपा ताई हाइबदी वाहिबु याजबा नत्रगा वाहिगी मतुंग इन्ना चटपा अदुनी ईश्वरगी वाहिबु थमोइदा थमजदुना मागी अपामबदा चटलिब्रा खंदुना इसाना इसाबु चांग येंगजबा ताई मसिनी ईश्वरगी पोलुम पुबा हाइना हाइबसे लाइसोल इसेददे अइना पाप तौदनबा नंगी वाहिसिंग अदो अइगी थमोइनुंगदा थमजिनजरे हाइना हाइरि नंगी वाहिदी अइगी खोंगी थौमई लंबीगी मंगालनी हाइना हाइरि असिगुंबा मी अदुगी दमक्तदी ताइबंगपान असिदा लाकदबा तमथिरबा अवानागी मतमदुदा ईश्वरना कनबीगनी ngakpigani हाइरि मरमदी महांगना ईश्वरगी पोलुमदो पुजबगिनी होजिकी मतम असिदा अखोना खंगी नोंगमगी अखोगी अवाबा अथेंबा सिंगलुप सिंबु ओतनैबा थाजबा सिंगी मथक्ता ओतनैबा से हेंगत लईबनी अदुबो अखोइ किनिंगाइदि लैते मरमदी ईश्वरगी वाहिबो अखोना ngakदबदी मागी खांगहैबगी वाहिबु थमोइदा चेतना थमजरगदी खुदोंग थिबा लाकपदा ईश्वरना अखोगी पोलुमदो पुबीगनी हाइबसे मसे अखोइ थाजबा याबनी अदुना अखोइ वाखल तौमिनसी ईश्वरगी वाहिसिंग असे अखोइगी थमोइदा ngakतुना अखोइ थमजिनजसी हाइबसे अखोइ मसे इचिलनाउसिंगदा इना हाइजनिंगबनी ईश्वरगी वाहिसिंगसे मागी खांगहैबगी वाहिसिंग असे अखोइगी थमोइदा चेना अखोइ थमनबा होनसी अदुना जेरेमिया पंदुप 8 की कुन हुंदो अदुदा हाइरि नखोइना अइना हाइबदु इल्लबदी अयहाक नखोइगी मपु इबुंगोदु ओइगनी नखोइ अइगी मीसिंग ओइगनी नखोइना चौखतनिंगलबदी अइना हाइबा वासिंगदो नखोइना इनगदबनी मरुपसिंग मसिदगी अखोइना खंगी मदुदी ईश्वरगी ओइबा मीसिंगना मागी ओइबा वाहिसिंगबु इनबसे इबुंगो माकी अपामबनी असिननी नंगी अवा पोलुम पुंबा ईश्वरदा सिनौ हाइना हाइबसे मरमदी वाहिबु ngakpasinggi पोलुमदो ईश्वरना पुबीनी अवाटपा खुदिंग थौरांग तौबीगनी ईश्वरगी वाहिबु ngakpa हाइबसिगी मतंगदा बाइबलदा पांदा मयाम अमा यावरिबा दुदगी अब्राहमगी मतंगदा इखोइ येंगसी ईश्वरना अब्राहमबु मागी मपागी मयुम मकई सागई नाते थादोक्तुना चन्ननबा हाइकी माकु संगोम अमसुं खोहिना तुरेल ओना चेनबा लमदु पिबीगनी हाइना हाइबनी मदुदा अब्राहमना थाजदुना चटखिबनी वाहिबु ngakpagi मरमना अब्राहमना थवाइगी ओइबदा अमसुं हक्चांगी ओइबदा सु बोर मयाम अमा माना फंगजखिबनी अदुना इब्रिया पंदुप 18 निपान अदुददी अब्राहमना वाहिबु थाजबगी मरमना महाना कदाइदा चटकदबनो हाइबदु फावबा खंगदना चथोकलई हैना हाइबनी मसिगी मरमना अब्राहमगी पुंसीदा चौखतखी वालेपनबगी मचा फंगजखी थाजबगी मपा कौनखिबनी महाकु होजिकी मतम असिदा अखोइना वाहिदी मयाम अमा तारी अदुबु लौसिनबदी लैत्रे नाकोंगनदी तारी अदुबु थमोइददी अखोइना लौसिनद्रे
ईश्वर की थौरम कया द हरावना यावरी सरमन कया कया अखोना तारी अदुबु मतम खरगी मतुंगददी अखोना करी ताखिबनो हाइबदु फावबा अखोय निंगसिंगदे लोइना काउथोई मीटिंग अदो नुंगाई सरमन अदो फजे हाइबा खक्तना यारोय मधु खक्तगी दमक अखोय तिनब नत्ते ताख्रब वाहिसिंग अदो निंगसिंगदुना मधु ngaknanaba ताइबंग पान मसिदा अवाबा नुंगाइतब क्या थेंगनब तारबसु ईश्वर की वही अदुब अखोयना ngaknanaba वही अदुगी मतुंग इन्ना अखोयना चटननबा मधुसिंगदो अखोयगी थमोइदा थमजिनजनबा अखोय होनसी मधुदा नंग अइगी पुंसीदा लाकदबा अवाबा पोलुम पुमनमक्तो ईश्वरना पुबीगनी असुमना महांगना अखोयदा वासक पीबनी हाइबसे अखोय निंगसिंगसी अरोइबददी अहुम सुबदा ईश्वर की दमक थबक सुबसे ईश्वर की पोलुम पूरी बनी अखोयना ईश्वर की करम थबक तौदुना ईश्वर की करम पोलुम पूदुना अखोयना बोर फंगनी हन हायरगदी मधुदी अहानबददी प्रार्थना की पोलुम असिनी सिंगलुमना प्रार्थना की पोलुम से पूबताय प्रार्थना की पोलुम पूरीबा मीगी पोलुम अदो ईश्वरना पुबीबनी बाइबल ना हायरी अइगी संगबु थाजबगी संग कौगनी जाति खुदिंगमकी लैबा खुदिंगमकी हायजबगी संग कौगनी हन हायबनी अखोयना ईश्वर की अनिंगबा थुंगहन्नबगी दमकता प्रार्थना तौबा मी ओरिबरा प्रार्थना तौरिबा मी अदुबु ईश्वरना मही पीबीबनी अदुगुमा मी अदुगी पोलुम अदो ईश्वरना पुबीबनी अखोयना इसा खकी नतना मी सिंगी थौगल तौरिबा सिंगी अवाना तारिबा सिंगी थाजद्रिबा इमुंग मनुंग मरी मता मरु मपांग सिंगी दमक थवाई यावना ईश्वरदा अखोय हाइजबा ताई मी सिंगी दमक असुम हाइजबा हाइबसिदा अइगिसु अइ इसागिसु यावरबनी हाइबसे अखोय खंगबा फै ईश्वरदा हाइजदुना पुंगनिंग सेंगना नक्सिनजरिबा मीदी मी खुदिंगमक्कसु नुंगसिना नक्सिनना तिन्नबनी अदुगा अनीसुबददी थौगल तौबसिसु ईश्वर की पोलुम पूरीबनी पुनिंग चुमना थौगल तौरीबा मीगी पोलुम अदो मपुइबुंगोना पुबी अदुना जोहान पंदुप 12 कुंतरुक ता हारी कनागुंबना अइबु थौगनजरगदी इपाना महकपु इकाई खुमनबिगनी थौगल तौरिबा मीगी अवाटपा खुदिंग असे मपुइबुंगोना थौरांग तौबीबनी इपाना इकाई खुमनबीबा हाइबसिदा अइगी पोलुम पुबीबसे यावरबनी एलाइजागी दमकता मपुइबुंगोना थौरांग तौबीबगुम अइखोइगी अवाटपा सिंग असेजु इपाना थौरांग तौबीगनी पिकलिबा मचासिंगी दमकता ममा मपा ओइबसिंगना पिकनेगी मतम खक्तगी नतना हयेंग चारुकलबा फावबगिसु थौरांग तौबी अखोयसु इपागी ईश्वर की मियंगददी पिकलिबा आंगांग गुंबनी अखोयना इपागी अपामबसिंग असे मपुंग फाहलगदी अखोयगी अवाटपा पुंबा मांगना थौरांग तौबीगनी अदुबु अइगी अवाट अपा थौरांग तौबिनबा अवा अनादगी कनबिनबगी वखलदा थौगल तौबदी अरानबा पुनिंग ओइगनी हाइबसिसु निंगसिंगबा फै पेंथोकपगा लोइनना थौगल तौबा ताय मसी अखोयदा बाइबलना तंबीबा दुनी अहुम सुबददी ईश्वरदा कटलिबा नत्रगा पीदिबा मीसिंगी दमक ईश्वरना थौरांग तौबी ईश्वर की लैबा की दमक पीरिबा नत्रगा कटलिबा मीसिंगी दमक ईश्वरना थौरांग तौबी हाइबसे बाइबलना अखोयदा तंबीबनी लुक तरुकी 19 हाइरी पीयु अदुगा नखोयदा पीबीगनी अदुगा अखोयना अहानबदा पीबा ताई पोलुम पुबा ताई मदुदा इपाना अखोयगी पोलुम अदो पुबीनी मसिदसु कटपा हाइबसिदा निंगसिंगबा याबदी अइगी पुमनमक महाकी मपाना फंगजबनी महाकी मफमदा अमुक पिसिनजबा खक्तनी हाना हाइबसे मसे अखोय निंगसिंगबा फै मरी सुबददी नुंगसिबा उत्पा हाइबसिसु ईश्वर की पोलुम पुबनी लाइरबसिंगदा पीबा लाइरबसिंगबु पांगबीबा मखोयबु कनबीबसे ईश्वरदा पीबनी ईश्वरबु इकाई खुमनबनी मसी अखोयदा बाइबलना तंबीबा दुनी लमलानबसिंगदा नुंगसिबा उत्पा काउगनु मरमदि असुम तौबना कना गुंबना इखंग खंगहौदना सर्गदुतसिंगबु थुंगहल्ले हायना इब्रिया पंदुक 12 की अनीदा हायरी अदुना कनागुंबा अमा नंग अइगिदा थुंगलबदा माहपु सेवा तौबा नुंगसिबा उतुना पिजे पिथक तौबदा अखोय निंगहन्नबा तौरोइसी असिगुम्बा थबक मचा सिंग असि तौदुना अखोय ईश्वर की पोलुम पूरीबनी असिगुम्ना ईश्वर की थबक मचा तौरिबा मी अदुगी पोलुम अदो ईश्वरना पुबीबनी बाइबल दा हायरी मपु इबुंगोबु थागल्लु मांगना अखोयगी अवा अनादो नुमित खुदिंगी पुबीरी हायना हायरी
aduna nungsijaraba singlupki ichil inausingda aina nolukna haijari numit khuding Ishwar ki damak thabak suduna Ishwar ki polum ithakta thongatchi Ishwar ki apambada thunghananaba aikoi mahanglomda chenkhatchi aigi awatpa singi damakta waroishi madu singado ibungo mahangna pumnamak khangbibani magi wahina haiba aina awaba khangduna leibada mahangna haraudi haiba se aikoi ningsingsi mahangna thaurang tobigani madu mahangna soidana aikoida pibigani aikoina tawgadabadi supnatagi magi aningba apambado tawbasini ngasi nang aina harauna nungai na hakchang phana ingthana leiduna chaduna thakduna leiribase mapu ibungona aikoi gi awa polumada pubibani haibase sengna aikoi khangba phai nang aigi punsi magi makhuttani ma aikoi gi sembiba lanbiba amadi kanbiba mapu aduni haibase aikoi sengna aikoi khangminasi tamina khraba ibungo mahaki wahi ase tajari bai khoi mayam gi mathakta ibungona nawhauna na bor pinabiba oirasanu amen.